Evel l'oden vraz eus ari on eus dibabet, sais-tu, et bars 40 à 40 juste à Wallar. Sais-tu, daoustag o peus traoù da lavarit, goulenou, pe daoustag o peus ran klevout ur gant aouen al. Ya? Ah? Ah. Yo. Hervé Argal zo eo tad tanguy. Argal, carré. Sais-tu? Piou? Non. Tant mes bêtes. Zo kentor skemperli, kost skemperli. Sais-tu? Avec kadaouidou da grosmor, pénance peus a da vezet, enfin, barzonegou, apès inscrive la grosmor, daoust hag eus medanoz da grosmor, pa peus leriet da studio, da souer e stolver, pe... Tant mes bêtes. Mais meus dizoloet na grosmor gant ar vrobagan davat. Ya, gant ar vrobagan ad ar roude o velet Paul Trigi an doutir pen kenta o velet e anno ie var ar pesu c'hoari, sais-tu, hag sais-tu, tamm d'ar roude meus sonj meus beabe d'ar goze aden pel zo gant Valérie Kervela hag i deus grit ur studi aden var o beren na grosmor hag sais-tu mosse o meus dizoloet davat, quoi. Ad ar roude pon eus divizet ober ar bladen on bet da gomz gant tud a godoa on avezet anezi vel Nicole a Goulchan penonz Marcel Bérou on bet da veledie Bob, Simon, fin sais-tu tromeus bet da gomz gant nitien tammik, sais-tu, neuze ya mosse mais modal non, moi ke klevet dans eau et vid la varé d'arvirionnes eus divar ben na grosmor non. La 52 d'amant o deus bet tro da velet pechou c'hoari traoù skrivet gant na grosmor, pe gwelet pechou c'hoari skrivet gant na grosmor, pe vis gwelet da stad na grosmor zo an avezet, quoi, d'etet peta po a gwelet. Ya. Armes. Clavet. Alia, pignon daouide doa kollet de mémoire et fi des US, pe doa skrivet barzo degou gant psychologue, et treze goulran ar kozel just an tammik Just, ya. divar ben armes traze Ben e grosmor a oa chom e kastel da poense hag ga Bob Simon eta mi kender deit no gret an audegez ga neit a oa ie en em laket da skriva pechou c'hoari beir e brezoneg assemblez ga Per Marie Mevel oa fo gavar doa fals oa kelener hag oa deud da jom da blouenandi hag o daou deus begret pechou c'hoari beir ba morika vedeo jo ket avala ha drao skrivet e brezoneg a traoù da la kadadu da c'hoarzin. Traoù egiz a psycholog pa peu chom, e so heplardia o an koz a deus da gaout a me oa meus e sanset an diskoulmer kudennou psycholog. Hag e meus ar sekretourez Nicole oa hag neig a deun leun a zilien var e hein giz ma yo hag ad ar egoz kantor chom pet an un hospital ar gwelet ar egoz e kareiz pe ar anket diviskan eo yo 6 peiz gwiskat e komprene ket, neig komprene ket penaos e deu ket a potre diamant var ez vro. A de la roude pa dijoloet ket da ken no ars divitel e va eus vrao oa c'est me a medicine a zad a roulen eni da zimezi hag a fouet Nicole just hag a lies pa vez etenet e dilia de mosse
et doa un tamig mes vas a pessoari a gazé da guzat et tu es andut vas ar zal a galiez e vele potre diaw en cause a gave chou jervis e guicar eftin voya da zeza barlen e diaw en cause e bosse da guzat sa set la gute ele que ton gui e vas par la vie a ge paskive da hudezeno e do kinige do be ha pessoari a da genta oa begret e l'enveur et l'emmeur e pessoari de ben tangi prison e oa mior e galek a oa sacré tangi bian ga Joël Kudenek e tangi prison oa be mear e sandian arbis da oude oa be député Kana da oude oa be Cusulier Meur da oude ba ministre de Gaulle da oude a Brezel hag en oa gret a lezen evit diven ar vermourien hag ar verourien e tolle de merj da ponse gad a vistri hag a lezen e oa evit difen aneo a Blamori bas e famil an tad hag ar vam o doa en tieges hag a oa der belek da bro aoun. Hag enez ar belek se an notre Nicolas oa pounergle oa c'hoberskool e kreiskeir e kastel hag e deud war an oa da tamit bihan e glevek e mat ken c'est une chose en denna a mondalakat sevelenti war bord ar mor et tu benag e 40 ferroskop a en outro quoi. Hag en oa leun a tiegesou hag e vi sevelantineves e ranke gwerza unan da an tiegesou hag e oa deud a lavare da dad na Irosmor ma vez avon da verza da dide da an tieges a Blamour an iguella eo hag memesra ero in a preferans ki me la regalek e brezoneg oa dite ma peus ran da brenanti hag an tieges me neuze la variantat e me hokedium da bayane a pen da ben pig me eus galeun a laborio meus kresket kreier meus torret a l'anneier de gadenchou neves a strejou davant ar parkeier et du hokedium da baya kemen quoi. Non, paiari a pris a zo da tanti a tieges se tu e man oa e kuit a hudeze neik hag e famil oan e kuit a Santegonek da hut e genta di loget quoi, di loget in le kentor di loget an dud a vechou se ken kaset na permuteil ato da nek tieges e gile hag da hude oan e gave de aoun e treboul hag an tad oa en den devot a raug da chapelet a Romand da Gousket, gwalri treid ar vevelien a raug drebi i gwenne an groaz e no a tolet e chapelet en tan e mose hag echu gad a religion echu gad an idis hag e oa marvet aoun da hudeze setu neig en eus koutet an istorze da hudeze bat a pessoarial hag oa e brezoneg ar mest peus be gwelet mate hag a eus gwelet deuzek da ovelek o prenem gana tamilian ar l'amour e difennet oa bet ar famil gant person invik e navig e da ponse an eucher kor a oa da gernouez oa peverbreur e oan kor unan oa brau pa oa da real oa korbo unan al oa livalaoa oa korle hag et fer lesano korfa oa unan al gwell fa gen en tra voilà setu da hudeze a pessoari je be c'hoariet a liez an terkangouich e be c'hoariet e brezoneg hag neue e peblear par no plijet an dut hag neue an daou beleg oa gibertou da hentu hag yann va dezour lagad hag ar beleg mat oa o tifen a famil oa bet dislavaret gad an eskop an aotrou du parc oa savet a unan gad ar beleg fal gad ar mest a eneb ar beleg oa tifen an ebaout a da hudeze eus begret e joniget an nilda devar ben a reazet a verz a union da vreiseur da rosaus da joniget an nilda hag oa bet beuzet koufuntet a l'est tout an endro da rosaus e blavez pam minor an pam e pors San Malo a oud da oa an Titanic breizat a haout an Titanic hag e pa gret 40 a 40 gati a leor de ben ar 40 da poste yo a diou vawez a c'hober barzonegou e brezoneg na Irosmor hag ar Gela Duval oa chomet a goza pe oa kede da la martolo setu hi oa darret gad ar velaien e brodreger klerk bourdel se tout a veze an Irosmor oa gad an aotrou fave oa ket
Ken dalret gada real e bodrege hag e memestra pa doa skrivet a leorzet beleien zo giz klerk e lannuon pe bulien e doa skrivet trao e lavare de Zat bauez also kejaman egiz vior roulen taro kejaman de bauez gwen taro en eli kejaman skrivet an edir hag setu lod ave leien oa fouet i moret a en neid hag a pe brasat a voto surun ave an eri en o gwele presbital da hangos. Badeo. Ja, bon, badeo. Kaver dai. Argadawan, mais da trawal ja. Plus stage de raison de gans studie, daus tegen plus stage avec Kana. Ah ja. Kana, gredemeus bloaves kentel. Gant,